Tal imprin Diu al creà cîl e tiere. Cheste a è la mê tiere, un tocut di Friûl clamât Cjargne. Tal gno paîs, Dieç, parât da plêf di San Florian, il furlan a è lenghe vive e sflandorose, a compagne il respîr de vite di feminis e oms, di fruts e di vecjos, che tant a àn inmò di insegnâ. Il furlan a è lenghe dal cûr, dai afiets plui cjârs, ma ancje dal lavôr di ogni dì, de preiere, dal stâ adun in tes fiestis e tai moments da vite sociâl. Il furlan a è lenghe dal savê, dal savê fâ e dal savê jessi. Une lenghe vive che i doprìn a scuele come materie di studi, ma ancje come strument di scuvierte dal sens profont di ogni olme di savê. Par esempli, tal aur de farine di Sartûr a si platin sens di crodincis, come che nus à contât Firmino, intal so mulin di piere e di len, che al somee saltât fûr di une flabe.